Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Despues put simåna na tiempo ni manangga, kulan på'go posision-ña nai Kongresu Michael San Nicolas para u falågu para gobietnu. I ga'chong-ña ni ti estranheru para i sen meggai na taotao guini gi islå-ta ha sen hungok ham guini gi KUAM taiguenao iya hamyo. Muna'huyong si San Nicolas press release gi taftaf gi nigap na ogga'an. Ya kombida i taotao i media para guatu gi ofisinan i Guam Election Commission gi alas 10 gegén para u chule' pakete-ña yan para u introdusi i ayek para segundo gobietnu. Manggågao dispensasion gi despues, ya ilek-ña na esta på'go na ha'åni na para u cho'gue ayu. Siña en konfirma na i ayek na segundo gobietnu sa' i taotao KUAM, si Sabrina Salas Matanane. Pumåra si Bri gi che'cho'-ña ni Managing Director of News and Local Productions, yan para u siha yan si San Nicolas på'go na diha para u ma anunsia i iyon-ñiha campaign. Mås asuntu, ti gef meggai na informasion ma release para i aksidente gi taftaf ogga'an Lunes giya Yigo. Inimbågga dos na kareta gi Route 1 na chålan gi fi'on i American Grocers. I Guam Fire Department na spokesman, si Kevin Riley, ha report na kåsi 39 minutos pasao las 12 gi egga'an, manma-dispatch i tataotao-ñiha para annai ma susedi i crash, nu guaha mamachetnot ni sen seriosu. Ilek-ña na un låhis ha makonne' para i Guam Regional Medical City, mientras ma aplika i CPR. Segun i spokeswoman para i Guam Police Department, si Berlin Sevilla, mahuchom i chalan put oras na tiempo, nu ha fuetsas i kareta siha para u matulaika chalan-ñiha, mientras ma imbestitigan i polisia i aksidente. Mababa put fin i chalan åntes gi las 7 gi egga'an. Ma konsisigi imbestigasion para este na aksidente. I uttimon asuntu gi fino' CHamoru para på'go na Måttes ginen i KUAM News. Mås meggai ta'lo na tax refund sa' para u mana'huyong på'go na simåna. Departamenton Revenue and Taxation sa' ma process 3,225 na refund para i 2021 na såkkan. I refund sa' båli 9 miyon pesos, ya para ayu siha mantailen na chi na return ni manma-file åntes di diha 24 gi Febreru på'go na såkkan. Para mås informasion, ågang i iyon-ñiha call center gi 671-635-7614 pat 635-1840 pat 1. Siña lokkue' un na'setbe i Contact Us na batunes gi myguamtax.com. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app, where you get smart insights into your finances so you can make smart decisions with your money. With a daily personalized feed, you can compare your monthly income to spending. That's better. Discover where your money is actually going. You might be surprised. See what's essential and what isn't. The more you use the app, the smarter it gets. With insights from the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.